háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Monsuijja, Cangguilla, Armainna, Farikka, Isalimma. Ítara aró gotobar to maijjé, mui honikare bisar tali no dom, more dale bole mari félai, to sorkar olla bole more ki gorí no fare, mari no fare. To ebar mazé iyo mari félai, to miyom mazé waz for giya ekkán mahfil, mahfil olla bole more. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 24 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu agi goi kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí onorá bídiyor muúntu ekkada bídiyo deikkó, fúl mouzú yián loi kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Arkanor bútore Mog bagi ókkole añárar Ruáinggare loitto soitto no dedde, iín loiyóre añárar Ruáingga ókkol duk fadde, endilla kessú hóbor hoiyúm. Ar héndilla aijja yó Mog loiyóre, militari loiyóre maramari ódde, militari háwaye hámla goredde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba, aññí foila cúrur mazé Bangladecór muhájir kemor mazé kraim gorédde iín añára Ruáinggar cánti ne ocánti onorá fura Ruáingga zatiye dekór ar zanor. Iín kiyólla gorér, ze tará Ruáingga zatir cánti tuar buli hoór, azazi tuar buli hoór, etará añára Ruáingga zatire kiyólla endilla gorí zulum gorér? Am manúic honó dol gorédde manúic no, honókkare honíkkare galali gorédde no, súnna gínkalla manúic hodúnore endilla gorí zulum gorédde. Tará ki saádde koumottún? Ze tará pablikore zulum gorér, etará ki saádde koumottún? Yián añár fúl súal óilde yián koumor hañsé. Bangladecór kemor mazé zedún añár murubbi ókkol asó, onoráre óite ar héndilla tonzim gorédde, organization gorédde, iínor óite añár hañsóttu ekkán súal óilde, ze tará dhahañt dol ókkole añárar am pablikore zulum gorér, etará ki saádde koumor hañsóttun, tará ki goittó saádde? Ze báiware maijjé buli hoór, aró héndilla tinnúa báiyor bídiyo añár hañsé diyé. Eçé luwé suwé yó asé. Étalla aññí bídiyo hín no deháiyum onoráre. Agottú onoráre muúntu aññí bídiyo deháiyi dé, bái, ibáye ki hoitó saádde, hone maijjé hoódde, kiyólla maijjé hoódde, yián ekkána gorí agottú onorá fúni féló, baade añár hotáre aññí cúru goijjúm, onorá age fúno. More Abul Foicca tará gotobar mazé yó, goto 5 din age góttu dhaki loi zai. Óde ekka gorí ke dhaki loi zaiyóre mari, kessú no raké, kessú zehón no raké, mui edduror mazé more bar gorí mor bafe fulicoré hóbor diyé, fulicoré hóbor zehón diyé, tará aró rakí no fari. Tará sorkaroré zehón hóbor giyé, tará aré diyata di félaiye. Diyata diyóre eddurot hasfatal aní mui onor dhilla foranná loi asóm. Mui ehón góttu aiyóm ar. Góttu zehón neillóm, edduror mazé saidí muk baindá baindá. Muk baindá óile aiyér ttu sair zonoré sini. Sair zon, fañs zonoré sini, fañs zonoré sini de. Eçé fotome de Abul Foicca. Tóile areggúa Monsuijja, Cangguilla, Armainna, Farikka, Isalimma. Ítara aró gotobar to maijjé, mui honikare bisar tali no dom, more dale bole mari félai, to sorkar olla bole more ki gorí no fare, mari no fare. Ebar mazé iyo mari félai, to miyom mazé waz for giya ekkán mahfil, mahfil olla bole more mari no fare, ebar to noile guli gorí dito. Áttan zon, gotobar mazé yo, gotobar mazé áttan no bangí, gotobar hocce na. Baade to gomai félai, ebar to Sólo nora, bel fori añçomor de. Bel fori añçomor. Gotobar mazé baijjé dile. Sólo nora, mui e bisar gán duniyaittú sob sorkarottú óite zara gorí di fare. Mor bisar gán. Mui tará hono hoti no gorom, mor sór cettóna cettóna bábe laiye. Gotobar mazé mariyóre. Tóile ebar ínottú beggún asé. Ebar mazé mui bisar no sóm. Ebar mazé sór mor ragor bútottu rokto. Bútottu rokto aidde de kuare mari ore. Zaniya. Ó bazi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abul Foyaz, সাথে প্রথমে আবুল ফয়াজ আছে, আবুল ফয়াজের সাথে এই মনসুর, সাঙ্গুল্লা, ইসলাম, ফারুক, আরমান, আর সবাই, আরো 32 জন আছে, ওদের নাম জানি না। এই নাম জানলেও মানে, আর ওদের কথা নিয়ে মেনে চলে এরা, যেটা বলে সেটা করে। ঠিক আছে, তুই এখন তোর কাজ হলো Ji, ji, murubbi ókkol, bái boinain, onora fúni faijjó, deikkó yó bái bari. Toi añár sual yián ekkán. Tará ki saádde? Ínoré kiyólla maredde? Aró beci asé VDP. VDP aró beci asé. Dhaktahánar mazé héndilla oksijen lagaiyóre félai diyé de héndilla manúic asé. Añára hañsé di aiccí. Tará kiyólla maredde? Tará ki saádde? Añára Ruáingga zatiye zainto sai. Tuáñra ki soódde koumor hañsóttun? Tuáñra maincóre engori zulum kiyá gorór? Tuáñrattú hátiyar asé bóli tuáñra héndilla añárar pablikore héndilla gorí zulum gorí faribá néki? Kiyólla goródde tuáñra zulum? Tuáñra kiyólla maródde, tuáñrar bol kiyólla uródde, añárar koumor hañsé, pablikor hañsé kiyólla uródde tuáñra, tuáñra ki soódde añárar hañsóttun? Yían añára tuáñrar hañsóttun zainto sai. Tuáñra añáráre zanai do. Kiyólla maródde maincóre? Tuáñrar hátiyaror bol tuáñra Mogoré dehó kina, tuáñrar maa boinándore zena goijjé de ínoré dehó kina, tuáñrar hátiyar bol añárar pablikore dehór, endilla manúic, am manúic cúnno kiyólla maró tuáñra? Añára kessú buzí no farí tuáñrar hálot iín. Tuáñra maincóre engori zulum kiyá gorór? Ó bazi ókkol, Bangladecór muhájir kemor mazé asó de Ruáingga iín, tuáñra táhor findó na, tuáñra táhor findó, tuáñra kiyá no maror? Hátiyaror gulá huwá táke, háttun ancto 12 táke de, 12 zon maribó, tuáñra baijja mari félo na. Tuáñrare de asé asé tile tile mari félaidde tuáñrare beggúnore. Tuáñra beggún fúrai félaibó né, tuáñra engori nizor mazé sai táile. Utaror fuaré ke maijjé, añí no zaiyum, añár fuaré ke maijjé, utaror gún no zaibó, to tuáñrare beggúnore mari félaibó né. Ó Ruáingga zati ól, aziya añára tal híba mazé táki goi de hétolla, aziya añárar hálot e rastar uore foóñiccé goi de. Utaror fuaré dóri loi zaile añára saá dekí de. Utaror górot dhahañti goille añára saá dekí de. Utaror boinore zulum goille, zena goille añára saá dekí de. Hétolla añárar hálot endilla aziya. Aziya añár boinore zena goille ar zone saá táker. Aziya añár beçare, añár fuare maille ar zone saá táki farer. Kiyá? Añára utaror gúne saá dekí de. Ó Ruáingga zati, ettefak ói zogói. Pablikore hoóidde, hátiyar duizagún no, hátiyar duizagún dhaháñt. Zinnín añárar pablik asó, onora ettefak ói zogói. Ute tuñí mor bái, mui tuáñr bái, yián bafo. Hás gorí oinno zagar mazé asé de hínoré hoóidde no, Bangladecór kemor mazé asé de Ruáingga hínoré hoóidde. Tuáñra hálla saá dekkó de? Tuáñra kiyólla saá dekkó de? Aijja utaré maredde tuñí saá dekkó de, háilla tuáñre maribó. Aziya añár hañsé VDP fañssán di aiccé, fañssán. Fañs zonor VDP diyé. Iín fottí ekzonoré dhahañt tonzim híbaye maredde. Te tuáñra saái táki faror, etarar bol bicí ói zargói. Tará gorí kuac zargói, tuáñra bodola nolor, taráttun bol bicí ói zargói. Ki hoói buzáitam tuáñrare añára? Añára social mediar mazé aiyóre fottí din guzorir, tuáñrare buzái no farir. Ki hoói buzáitam? Ó mor Ruáingga zati ókkol, añárar hotá onora fúno, muthé fúnile noóibo, kessú amoló gorá foribó noní. Añárar hotá óilde, tuáñra maro, tuáñrattún mara foribó. Dóri ze maitto aiccé, dóri baijja fúrai félo. Héndilla zodi ki tuáñra dui ekzonoré baijja daháiyo de óile, zendilla 2025or mazé goijjíla de, 2024or mazé héndilla Kutub Alom kemor mazé goijjíla de yá. Toi baade hána cánti óito. Añár hotá óilde, tuáñrattún manúicoré kiyólla zulum gorá foredde? Taré dhaháñt, tuáñre dhaháñt. Etolla mara foredde né kiyá? Zasí fore te goró. Ar noóte gile manúic íba tuáñra tonzimot nogóle dela marodde né? Nogóle bola zeri kiyá goittá? Tuáñrar ham óilde Mog bagi loi sifari gorá, tuáñra sifari tuáñra goró. Tuáñrare koume ar dabot nodibó. Aññí nize sórasóri ARSA tonzimoré maná gorídde. Tuáñra dhaháñt tonzim asé de híinoré mehérbani gorí dabot nodibá. Añárar Cék Burhán sáb, añárar Hálek sáb, Añárar héndilla dhoóñr dhoóñr komandar ókkol, murubbi ókkol, onoráre aññí Nur Hábibor torfóttun aros gorídde. Meherbani gorí tuáñra dhahañt tonzim inoré dabot nodibá. Tuáñra keén buzó de, tuáñre mazé mazé dabot de dekír. Tará hátiyar loi zaile tuáñra loibá de né? Loile baade tuáñrar kualta kualta guli maribó. Endilla mouka thaim foóñser gái de, dhahañt tonzim íba tuáñrar loi ar milaibo de thaim uggúa foóñser gái. Kiyá? Tuáñrar ede noóile dóngco gorí nofaribó, tuáñrar bútore goli dóngco gorá foribó. Aijjar hotágun endilla kúla bábe hoóir. Añára dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolóre. Onorá añáre sinó. Aññí onorár bái. Aññí nize ARSA sopodhar. ARSA hoilé añár ekkán hoillar dóil. Mogor aññí tuáñráre maná gorír. Tuáñra dhahañt tonzim hínor fuain ókkol tuáñra tonzimor mazé loite 1000 bar báfi saiba. Tará tuáñrar behétorilla, koumor Ruáingga zatir faidalla zibonor mazé tuáñrar héçe góli nuaibóu. Tará gólibou de mossús loi tuáñrar tonzimoré dóngco goríbolla, tuáñrar manúic fúrai félabolla, tuáñrar edres Mog bagiré dibolla, tuáñraré fúrai félabolla. Mumikká thaim híba foóñser gái, age baáre onoráre úñciyar gorí dir. Tuáñra dhahañt tonzim hínor fuain loi tuáñra loire acá zaba bicí dure, táka háfiya bicí dure. Há, zendilla añárar Cék Burhán sábe hoiyé yar kissúdin age. Tuáñra yar kanot gólo, añára yar kanot así. Tuáñrattú honókkada modot lailé añára tuáñrare goijjúm, tuáñrattú añárar log guá noforibó, tuáñra kintu tuáñra górot góla nái. Zodi tuáñra Mog bagiré maribá de óile, tuáñra zodi ke Islam basaibólla, Ruáingga zatir hók loibolla zodi ke ham goródde óile tuáñra yar kanot gólok gái, cúndor hotá. E hotár uore táiba. Tuáñra, tuáñrar fúañti milibólla Bangladecór kempottún héilla cót cót fuain ókkol tuáñrar héçe góler, kintu tuáñra fuain saá cúdi gólaiba. Tuáñrar tonzimoré dóngco goríbolla plan loiyé de héndilla Bangladecór kempot bicí asé, añárar hañsé information héndilla. Tóile tuáñrattún bicí úñciyar ówa foribó. Ar añár torfóttun ze arosán, ze súallan kempor mazé foóñsaiyi, e súalor juab aññí sai, zeénir hátiyar duijja dhahañt ókkol kempor mazé asé, manúic ókkolóre mari féler, kidnap goré, dhoilla bodhoilla zulúm goré, kiyólla goródde yián onorár hañsé añára zainto sai. Acá gorír fura Ruáingga zati hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile ehón ekkána gorí Arkanot zaiyóre hoói, Arkanor mazé zeénin añárar Ruáingga maa boináin baf báiyain bosóti zindigi goródde asé, añárar beci issá héçe Islam dórmo goróiya Ruáingga, oinno dórmo goróiya asé, beci issá Ruáingga Musolman. Toi añárattú kurbanor din muúntu foóñiccé gái. Yá, ehón toi aññí kissúdin age onoráre buzái dilam, Ruáingga ókkol zeénin Arkanor bútore asé, tará kurban gorí nofarér. Taráttu kurban gorá noforibó. Héndilla ek farar mazé manúic saiyóre, gór saiyóre, Mog bagi ókkole goru uggúa uggúa beser, híba kini loiyóre zogorá gorí faijja thiya ehón endilla gorí tará uggúa báinge. Ók, yá Ruáinggare honókkare ná ham horos goitté noder, ná niyala gola goitté noder, ítara Ruáingga zatiye ekkán beci fari gorí farer. WY, Belek Códori. Arkanor bútore zeénin Ruáingga asé, etará códori gorí faredde mothé Belek WY Códori. Toi WY Códori hín zetará behálaili soloiya zoura fuain asé, bafmaye behálaili gorí zonom diyé, etará ana gorí fare de. Ére gom maincé to WY r ham gorí nofaré, yá gom manúic solibó keéngorí? Aró mazé mazé ek macor mazé ek háftalla héndilla 15 dinolla tará kulíli zagói. Mog bagi ókkole kulíli zade hín hon tará óde óde WY Códori nogoródde hátara, Mog bagir mazé dalali nogoródde hátara, Mog bagir mazé hátiyar nodóredde hátararé zulum gorédde. Hín dedde hon tará farar óccorum ókkole, ukkóra ókkole. Hétara ki gorédde? Tuáñrattú fua uggúa, tuáñra noóle beça, Mog bagir hañsé gáñthi bañdíbolla diya foribó, rasta bañdíbolla diya foribó, ful bañdíbolla diya foribó. Héçe zaiyóre 15 din tákiya forer. Héçe sole boska cúndor gorí hañdót loi za fore. Kuli zabar somot moris, fuana mas, iín hañdót loi za fore. Zai, héçe 10-15 din ham gorí abar aizongói. Tók de thiañ dibo, góttu balli zaiyóre gorá fore. Faní uddá node. Toi iín Arkanor zulum, Ruáingar uore zulum solodde iín hoóidde. Ruáingar hálot hondilla óibo? Zulum hontará gorédde, óde óde Ruáingaye. Fottí ekkán farat Agede aññí hoitam, kessú kessú farat, beci issá farat héen hoitam no. Fottí farar óccore muukkuçá ókkol, héçe Arkanor bútore Mog bagiye zenin óccore muukkuçá banai diyé, iínoré ondilla gorí rejistiri gorá diyé dé, tui Ruáingaré zulúm gorí faribí né? Faijjum hoilé taré ukkuçá banaiyé, noóile no bana. Ruáingaré zulúm gorédde, Ruáingar zulúm hár ókkol. Arkanor bútore hálot sailé, guzori hañdane óiye báiyain. Arkanor mazé Ruáinga asé dé beci zulúmot, beci dukkót. Eçé hálot fakká rai sailé Ruáinga zulúm gorédde Moge no. Mog aiyé hoçé héçe. Mog e hát gana farar mazé atikká utikká aiyé dé. Gañthi gañthi táke dé Mog hodin, Mog eçé, Mog bagiye tuáñra dui zon agor dóilla lonc gorí dóilla no gúre. Gúille hansa bare bare guli maribó dé tará hoi fare. Pablik gólai mari felaibo dé hoi fare, tará no niyóle. Tará táke dé hondilla? Gañthi gañthi. Atikká hendilla farar mazé niyóle dé. Zulúm gorédde hontaré ela, Ruáingaye óde óde fottí ekzon ze taráre farar zimmadari goríbolla banai diyé Mog bagiye, hétara Mog bagiye zedún zulúm goittó, híyattún aró dhabol di dhabol zulúm gorér. Ruáingar hálot hondilla óibo? Ruáinga azadi faibo né? Ruáinga azad óibo né? Añára de no dekí. Añára no dekí. Ruáingar fítorotore zettákkal foijjonto bodoli no fele, ettákkal foijjonto Ruáingar cánti nái. Hoçé faiba cánti? Bilor mazé zaiyóre, bilor mazé zai cánti tuwa foribó. Honó oino thalor bútore zai cánti tuwaile faiba né? Kúla zagat za foribó né, baade zekkóle cánti tuwaite. Só, naloi zogói. Arkanot zai lorai gorógoi. Na tuáñrare kemor mazé cánti dibó honókiye, na tuáñrare Arkanor mazé cánti dibó. Tuáñrattú cánti lager héen goilé cánti zaga ziyót, híyot zaiyóre tuwa foribó tuáñra cánti faite. Acá gorídde hotá yiánoré buzí faijjó. Arkanot zulúm gorédde Ruáingare, Ruáinga zenin Mogor zatot zaiyóre, Moge etarare óccori mu ókkol banai diyé, etará beci zulúm gorédde. Tóile aiyí, yala Arkan agor ormikká zai. Arkanor mazé fañssán thaunor mazé beci gúrotore lorai soler. Mog bagi loi, militari loi. Militari hoódde añára Arkan loi felaiyum, añára azad loi ainnom abar. Mog bagi hoódde na, añára hókumot goríyum. Ze zagagún añárar asé, e zagaré hókumot goríyum. 14wán thaunore tará kobza goijjé hoiyé hókumot goríbo hoiyé. Yala tarár átor mazé ar nouwán asé dé. Fañssán militari ódde loi felaiyé. Ya Mog bagi plan ki goijjé dé? Añára hoódde yala zennin ze zagagún añárar asé, zennin añára kobza goijjí, iínoré loiyóre añára ekkán hókumot búa goráiyum. Ade Arkan Naingi. Ek, híyan ekkán bóli tarár Arkan Naingi banadde, Rekan Naingi banadde. Faribó né? Goittó diyum né? Zibonot tará dhaijjé dé, militari muthú oró orimikká no maredde. Copru Coktor mazé, Mamrar mazé, Aikkafor mazé, héndilla híkka no maredde. Ikká tohón no maredde, tará bol goré dé, Mondu, Butidong, Ratidong. Iín loiyóre bol goré dé Mog bagi ókkole, tará híin loi dec banadde. Dec banadde híin ki Mog iíne siné né? Mog iínottú hé elom asé né? Tiáñra tuáiya beng hoiya Mog híine híin siné né ki? Tará dhaijjé dé, etaráre thiañ hamai dedde Ruáingaye. Zulúm gorá cíkai dedde Ruáingaye. Noóile hétara dec banade hondilla hoóidde no fare. Dec kiyóre hoódde hoói no fare. Tará ekkán dec banabólla bolot ókkole, Mog bagi ókkole ekkán dec banabólla saádde. Dec banade mui thiañ lage dé. Aijó Arkanor mazé Bormá thiañ no soledde. Hondilla biyakkol koum sóhin. Tará decóre síra gorí ekkán dec banabólla hoódde, ekkán uggúa sil banai no fare aijó. Thiañ banaibar agottún sistem ekkán uggúa sil bana foribó. Hítarattú hé hawal asé né? Sil uggúa banai, sil híba loiyóre agottú thiañ estemal gorá foribó. Thiañ no banaite. Híbar thiañ mullo gorá foribó. Zendilla 1000 thíka dóra hémmikka banai, engole 1000 thíka dóra hémmikka sil banai, sil híbare besa kina sola foribó bout bosór foijjonto. Baade yíane tará thiañ estemal gorí faribó dé. Yá ítara Bormar thiañ estemal gorér, Bormar kanun estemal gorér, fottí ekkán Bormar jinis estemal gorí hoóde añára Arkan síra goittí, añára ekkán hókumot boaite sair. Keéngorí faribó? Taráttu hé hawal asé né ki? Hétarare mure añár Ruáingga zati zennin Arkanor bútore asé, elomdar, tabbe ókkol, iíne zodi ke 2 mac, 4 mac zodi ke Mogore thiañ hamai no de, sófur no de, héen goillé Arkanottú otometik Mog bagi dági foribó. Yá Mog bagir bol loi, Mog bagir kar loi, WY am bábe sodori gorer Arkanor bútore. Añí tuáñre besi, tuñí utaré besor híte, utaré besor eén goitte goitte kessúye loi Bangladecor ekkulle fargana der. Toi, ín thiañ hará hamai der, Mog bagire 100 mazé, 100 thiañr mazé 90, 80 thiañ Mog bagi hái farer, 2 thiañ be Ruáingga hái farer de. Ínolla buli dór forani bon no dórer. Zendilla Bangladecor kemottún Arkanor mazé Mog bagire háiddo diye fán. Bangladecor kemottún Arkanor mazé Mog bagire háiddo diye de hétara kessúye muthé ze zettaran fare héttaran basai beser de haré Bangladecor pablikore. Bangladecor pablik íne dola gorí beci gorí loi ekzonore 700 thiañ, 800 thiañ dóre goól loi áñçaiyóre Mog bagire dergói. Mog bagire dedde zodi ke ek boskáre 25,000 thiañ óile Ruáinggaye fadde 4,000 thiañ, 3,000 thiañ besoni, 1,000 thiañ áñçoni. Ar 20,000 thiañ Bangladecor ókkole far. E sistem Ruáinggaye cótor mazé 10% fade, ar 90% tarar. WY héndilla. Kiyólla goródde, Arkanor bútore elómdar kualai, Arkanor bútore yá tuáñra kilo thiañ hamodde noóile añára dahá zasai. Tuáñra kengóri thiañ hamodde WY loi. Tuáñra thiañ hamadde Mogore. Buzí saá foribó. Zulum thiañ hamade ódde thiañ híba loi tuáñrare zulum goríbo. Boddac goró. Thaimor entezar goró. Tuáñra basi no faribá. Ó Ruáingga dalal ókkol, ó Ruáinggar elómdar ókkol Arkanor bútore asó de hétara, tuáñra basi no faribá, tuáñrare laásor ottór mazé tará keñsa keñsa háibo. Incáallah, din híbar entezar gorír. Ze thaim foijjonto añára Ruáingga zatiye Arkanore hókumot gorí no fari, eto dinor bútore tuáñra dekíba Mog bagi ókkole tuáñrare rañdi rañdi háibo. Bec thaim nái, thaim beci nái. Aziya tuáñrare ador goródde, tuáñra tarare thiañ hamai dór, e Ruáingga zatire zulum gorór, Ruáinggare tará zendilla gorí sistem dahá diye zulum goríbolla, héndilla sistem tuáñra zulum goródde. Tuáñra basi faribá en hoódde? Allar hañsé basi no faribá de, inde diri asé. Allar hañsé zate kúb diri asé tuáñrar bafor mazé. Duniyar mazé koum ódde tuáñrare basi no dibo. Halot beggún sai sai aiyér, tuáñra koumore zengori zulum gorór, tuáñra dilore zulum goijjó de ínor dhíkka eri, tuáñra gom óiyori, Allar uzu saiyori, koumor uzu saiyori, tuáñra sóiyi rastar aái zogói, noóile tuáñra hári no faribá, tuáñra basi no faribá. Acá gorí de onorare eddúror mazé buzái faijjí. Aijjar bídiyo añí eddúr fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo bire hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.